Tuta ka umna lai tak hi Khanapara morning walk tlanna lai tak a nih a. Hieng lai hmun hi a tam lemin morning walk tlanna an hung hmang hlak a, boruok an hoi a, motor khawm a um naw bawk a. A chang tieng chun Khanapara field kha a nih. Hi Khanapara field ngei hi a nih a. Gun and Roses in concert an hung nei ding chu. Hi Khanapara field lien dan hi, Hmarkhawlien field hi 10 velin kieng a tih. A lien dan hi a lailung vel am khan an ro hi, hnung tieng, a mawng tieng, a lu tieng, a rapthlak a nih. Scooty khal inchuk pawl le hieng lai hin cricket an inhmel mek a. A lien hle. Saw va saw. Hi va hi. Hi va hi Assam Agriculture Guest House, International Guest House kha a nih a. Post Malone hung lai khan hi taka hin concert an hung nei a. Hieng lai hmuna hin Gun and Roses in concert an hung nei ding a nih a. Chutaka chun ticket lak dan le man hlawm deua lut dan ka hung hril ding a nih. A bul takin VIP a mi kha lak ngai chuong naw a. A san chu a man hlawm tak kha la inla. A san tak chu mihriem an tam pha pha le, hienga barricade an siem maw. A man hlawm pawl umna, a man tam pawl umna, an border vawng hlak leiin umzie um chuong naw a. Chutaka chun a man hlawm tak kha ei lak a. A tawh, tin te maw an inher kuol a. Hnai deuin Gun and Roses hai chun ven thei ding. Chuong ang char chun Post Malone concert lai khawm khan ka ruolhai an lut ve a, chuong chun an thaw leiin ka hung hril cheu a nih tips. Tips number 2. Sawrkar thangna nei hai chun, a bik takin hieng police hai ruok chun duty an pek cheu chun lawm hle ro. Free in entry thei ning tik lai khawm. An hmun an lut, an hnai deuin an ve en a ni chu. Kha le khan chance a ṭha a nih. Post Malone hung lai khan ticket ka chang ta naw a. Hieng lamlien a thawk hin ka en kuol vel a, hienga thawk hin. A mawng taka thawk dam hung ka zu en a, khu gate a dam ka kai a. Post Malone hlak chu hieng lai khin an sie a, tuta khi va cricket bat pa, hieng va cricket bat pa umna lai hin an hang sie a. An hlat dan hlak chu. Thaivang te ruol chuong ka hmu a nih Post Malone kha, a rapthlak a nih hi field lien dan hi chu. Chuleiin chun hi field hi a poimaw hle a, iengkima iengkim program lien po po buotsai chun Assam-in Khanapara field hi an hmang vawng hlak leiin lo inchik tlak tak a nih. Hi a sir lai vel khawm hin, hieng lai hin Metro Hospital a um a, chun Health City Hospital khawm a um bawk a nih. A hnung tieng pang en nawk chun khuong lai khun Science Museum a um a. Iemani tia in lo hung pan a ni chun Science Museum hi visit ngei ngei ding. Chun a sir tieng pang khawm hin APSC office headquarter lien deu um a. Hi hi khawm hi poimaw a, poimaw a nih. Civil service exam khel hai ta ding chun. Hi a sir lai vel hi morning walk tlanna an hmang hlak a. A boruok an hoi leiin mi tam tak an hung tlan hlak, hmun hla tak tak hi thawk, hmun hla tak tak a inthawkin an hung a, an hung tlan hlak a nih. Chun hieng lai wall hi ieng leia an hlap chim am a na in ti chun, hmasak laia Assam MLA haiin oath taking an neina khan wall hi an hlap chim vawng a nih, an indai naw ning ti khan hriet a. Hi field hi a lien hle ka ti a chu, hall kha mi kha lak khat vel vang an fe a, chutaka khawm chun an inkeng naw a nih, a rapthlak a nih, mi lak chuong an fe a nih kha ṭum khawm khan. Inzie hi en inla, cricket khawm duthusamin an inhnel thei a nih khawm chun field la cover zo zo. Hmun khata chau a ni naw, hmun hni an inhnel, hieng lai khawm hmun khat an inhnel. Hieng lai khawm hmun khat an inhnel a nih. Post Malone hung lai khan hi va hi, hi va guest house hi a tlungna a nih aw. Chun saw guest house a poimawna san chu grade 4 le grade 3 hai dam kha exam center hi interview viva an lakna hmun kha a nih. Chun exam center pakhat khawm a ni ta bawk a. Kha le khan agriculture guest house hi poimaw a, poimaw a nih. In lo inchik ding. Tu taka ka ngirna hi morning walk an tlanna hmun Khanapara kha a nih aw. A hmun inhoi hle a nih. A boruok an thieng bawk. Zingkar boruok ṭha hipna an hung hmang hlak a nih. Tuta ka video postna HC Vibe hi ka channel thar a nih a, HC ti chu Hmar Corner Vibe tina a nih. Chuleiin chun viewer hai kha mi lo subscribe pek ding ka hung ngen cheu a nih.